Lenaneo leo leng ho lona hona jwale ke makhulong a matala. Lenaneo la hao, lenaneo le buang, lenaneo le qoqang le wena. Ha ko lebohe momamedi ka o mamela lenaneo lena lo mamela Lesedi FM. Sontaha bekeng kajeno. Sontaha bekeng. Melena ke tsatsi la hao le leholo. Ke tsatsi la hao la tswalo ko la ka letsa katlao le mahlonolo. Wa hola kajeno, Modimo o etse hantle. Dimo o etse hantle. Ke a o kopa momamedi e motle ha o keteka kajeno. Etsa bonnete ba hore o keteka letsatsi la hao ka tlhompho. A ko ntumelle ke hate mona. Hallelujah. Dula le rona morena. Ke a kae kajeno. La
ga maemo a le tjena re hloka lereko la hao morena. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Bophelo ke ntwa. Lefu ha le tlwaelehe. Lefu ha le tlwaelehe. Le tlisa bodutu. Nako nngwe le tlisa diqabang tsena tse tshosang. Ho na le mong a esale a qabana le wa leloko ka baka la lefu. Le kajeno ha ba utlwane. Ha ba kgelane molabile ha ba tsamaelane ka baka la lefu. Lefu. Hobaneng? Hobaneng lefu? Le ka tlisa kgohlano ena. Hona jwale re metsotsong e 24 ka morao hora ya borobong. Mametsa Lesedi FM lenaneo ke makgulong a matala. Mme ke kene ha hao lapeng. Ke mosebetsing. Ke mmileng hona jwale ke tsamaya le wena, ke koloing ke tsamaya le wena. Hlokomela koloi. Koloi eno a se ngwaneno a se nkgonao. A e o tsebe koloi, mme ke ya o tseba le kgale. A e o tsebe koloi, mme ke ya o tseba le kgale. Kganna hantle. Hlompha melao ya tsela. Re ke phamise letsoho ke kope bakganni ba dilori. Mokganni e motle wa lori. Mokganni a ratwang ke lehodimo. Lori ha kena koloing e nyane. E bolaya batho bano ha bohloko. E ba bolaya ha bohloko. Le wena jwalo ka mokganni ha o ka ba bona ka moo. Batho bano ba e bang ka teng ha ba thutswe ke lori ena eo e khannang. O tla dula o ba bona bophelo ba hao kaofela. Le mohlang o song tswile mosebetsing. Kotsi eno e tla fihla hanyane ka kelellong ya hao. La o ka batla ho itebatsa yona. Ke ne ko kopa mokganni wa lori. Koloi ya hao e boima. Ke kopa ra o khanna mmileng. Pelo. Shebe. O be le pelo. E utlwang bohloko. Hobane le wena wa tseba hore loring ena ya hao wena ha o no le mala hakalo. Empa koloinyana e nyane e a fela ha ithulana le lori. Ke a o kopa ngwana. Ke a ikokobetsa. Kganna hantle. E re ha o le tjena hape ke beele hape. Ke kope le mokganni wa koloi e nyane ao bathong hlompha melao ya tsela. Hlomphang melao ya tsela. Ke a leboha.
Rametsotseng a mashome a mabedi le metso e supileng ka mora hora ya borobong Ntate Morena la banyolo le yona bashemane bo moraba kamela ha ba etsa tjena ngwaneso ke hore ke lapeng la hao hlokomela a ko hlokomele lapa la hao a ko hlomphe lelapa leo modimo a o adimileng lona hobane o tla tsamaya lefatsheng mona tsatsi le leng a ko hlokomele lelapa leo modimo a o adimileng lona mme hlokomela lapa la hao rate lapa la hao o ikokobelletse lapa la hao ntate ikokobetse lapeng la hao le hlomphe a ke le tloele o tenana o seng hona le tenana ka ntho tse sa le tsweleng molemo tloelang ho tenana ka ntho tse sa le tsweleng molemo le ke le kgawane le o qabana le qabanela ntho tse sa le tsweleng molemo le tena bana le ya batena bana ba kgathetse ke ntwa ya lona hana jwale le ya lwana kore le tseka ntho fono toki fono toki le buswa ke toki ena e nngwe Ikie ele lwantshang ke ena bon ya qabanya ntho ha itsebu kore hey ibile ha ile tsebe le o le tseba empa e khona o le qabanya ntho ha ile tsebe ha itsebe le mabitso a lona ha itsebe re le bitsana bo mang ha itsebe ha ina taba le ntho eo la o ka nka wa what anya fatswa e chat empa e tlabe sentse ntho eo tlabe le qabana ntho ke le phapetse le babedi thoki le phapetse le skela phapela ntho tse thata ya le qabana le nketse udimo haholo bophelo ba lona jwale bo baka mo jwale le ya lwana le ya qabana le phaphela ntho ikotsi ya le qeta le lapa le ya fela tshesa buinye ithuletse ha o tsebile o tsebe lo phapha ha ka ya ha itsebi ntweng lo clever ha ka ha itsebi lo clever ha ka ha itsebi hantse le qabana yona e dutse fela mo tloelang ho etsa dintho tse phoqang ka jeno moramaine mofokeng e motle hona le mo ke yang hona le taba eo ke neng ke hopotse o bua ka yona empa itsa ke kena phabusing ya khatso ke shebana le tshepi e ntsho ena eo ke romellang molaetsa ka yona ke shebana le tshepi e ntsho ena e buang le momamedi eo re mo ratang wa fihla ntho nngwe moyeng wa ka le pelong ya ka momamedi ka jeno ke tlo bua le wena mme ke a o kopa re tlo dule le nna re ke re bue taba ena hona le taba eo hangata re sa buing ka yona ke tsebo baneng re ikwekwetla ha ke tsebo baneng re tshaba taba ena ha ke tsebo baneng re tshaba re a ikwekwetla empa iteng ya phela e phela le rona e tsamaya le rona e ka harametse le metsana ya rona e hona teng le lapeng lena le o phelang ho lona
empa hangata taba ena re a ikwekwetla. Meke taba engwe ha ikgethi ebile e sehloho bofutsana ha bokgethi ebile bo sehloho ho hloka ho bohloko ebile ho hloka ho ka etsa hore e ka hlo ya wa isanka hantle hobane o hloka kajeno lenanong la makhulong a matala momamedi o momamedi wa bohlokwa hampe lenanong o motho wa bohlokwa o VVIP ya rona motho wa bohlokwa hampe ha re ke re bue ka tjhelete ha re ke re bue ka tjhelete ka jeno ha re ke re bue ka tjhelete ha ke re bue ka ntho ha ke re bue ka tjhelete ka re ke re bue ka tjhelete batjha ba bangata ba hopola seo ke ileng ka se bua ha ke re sennogonogo ha ke re bue ka sona ka jena ke re bue ka tjhelete ha ke re kene fatseng la tjhelete ha ke re kene fatseng la sennokonoko ha re ke re kene lefatsheng lena ha ke re kokote lefatsheng la tjhelete ha ke re batle mamati ya tjhelete ha ke re kokote re lo tsamaya thoteng tsa tjhelete metsotso e 24 pele ho hora ya 10 ke batla re ke re tsamaye thoteng ya tjhelete maine re ke re tsamaye lebaleng la tjhelete re ke re tsamaye ngwana mme re lo batla haebe le thotobolong ya tjhelete re ya hona teng momamedi tjhelete ena le puo ya yona o kile wa bona sepoleseng ba na le puo e ba e sebedisang e tsejwang ke bona ba na le puo ya bona manese ha le sepetlele a na le puo e ba e sebedisang le rona kwano mona phaposing ya khaso mona o le Sedi FM ho na le mantswe a re a sebedisang a utlwisiswang ke rona ha re sebetsa le wena mo o sebetsang teng ho na le puo ya lona mo le mantswe a o le a sebedisang a o nna ke sa tsebeng a tsama le kgolokgolo ya tsama teacher ya tsama butterfly nanong la makhulong a matala Sontabeke tjhelete ena le puo ya yona tjhelete ena le puo ya yona ha hape tjhelete ena le potso tsa yona tjhelete ha o botse fela momamedi re ko jwetse bona le ntwe tsena bophelong ha o botsa ntho e fotsahetseng o fumana karabo e fotsahetseng ha o botsa ntho e fosahetseng o tla fumana karabo e fosahetseng
ha o botsa motho ya sa tsebeng le wena o tla fumana ntho tsa itsebeng ha o botsa motho ya sa tsebeng le wena o fumana ntho ya o sa itsebeng jwale re tsamaya fatsheng la tjhelete jwale re tsamaya menyakong ya tjhelete re tsamaya baleng la tjhelete tjhelete e na le puo ya yona ko jwetsa ntho e kgolo ha ko thetse ha ke bapale ka wena ke ka bapala ka wena nanong lena la makgulong a matala tjhelete ha o botse tjhelete o motho ya sa tsebeng tjhelete ka tjhelete ha o botse potso tse fosahetseng hobane o tla fumana karabo e fosahetseng ha o botse motho ya sa tsebeng hobane o tla o etsa hore o seke wa tseba utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Momamedi dumela Momamedi khotso Momamedi dumela ke re bue ka tjhelete ke a o kopa hore ka jeno rona le wena re bue ka tjhelete hobaneng momamedi motho a futsaneile hakana hobaneng motho a futsaneile hakana ke eng se etsang bofutsana bona ha o sa tsebe se etsang hore o futsanehe o tla tseba jwang ho etsa tjhelete hobane ha o tsebe hore na se etsang hore o futsanehe ke eng se etsang hore monna Motaung o futsaneha kana Mofokeng ke eng o tlamehile o tseba se etsang hore o futsanehe o tlamehile o tseba ke ntho e etsang hore o hloke hakana tshwantse o tsebe ntho e nngwe hape eo ke buang ka yona nanong la makgulong a matala botsa potso ho motho ya tsebang e seng ho yena ya tjhisitsweng leleme ke toast botsa ho motho ya tsebang ska botsa ho yena wa leleme le tjhisitsweng ke toast a ila potlakela o kenya toast ka molomong ya motjhesa ska botsa man botsa ho motho ya tsebang ska botsa motho ya tla o jwetsa hore ha ona lucky o etswa ko hobane ha ona lucky motho o tjho jwalo ho wena e le hore modimo kgale a ile a o fa lehlono kgale le Psalm 23 ya o bolella lehlonono le mohau kore di tsamaya le wena di na hey ska botsa ho motho ya tla o jwetsa hore o peite sekolopata
ha o qeta o peita sekolopata o senke o tsamaye ka sona sekolopata sena o ilo se lahlela lewatle ka mane ka bo Indonesia peite sekolopata ke sekolopata sena o lo se lahlela lewatle le bitswang lewatle le letsho mme se tla gutla hanyane se gutla lewatle kwana se tla mona o tla be o na le tšhelete o nahane motho o mona Afrika Borwa o jwetsa ka bo Indonesia le hore o peite sekolopata o tla se peita ka nako mang sekolopata wena ako njwetse ke efe chemisi e na leng speiti sa sekolopata kapa ronke speiti se sa bana se ha ngwana a tshwere ke mala o peitang ka sona ke tse empa o tjho jwalo ho wena motho yena o botsa motho ya fosahetseng ya o peitisang dikolopata a re o tla ba le tjhelete a re o tla ba le tjhelete wena a re o tla ba le tjhelete lo kgathatsana le sekolopata sa modimo mona o batla ntho ka peitang phoofolo ena ya modimo ka yona sotlana le phoofolo ya modimo o butsitse ho mang ha ke re bueng ka tjhelete motho ya nkang tjhelete ya hao pele o ile o botsa ho motho ya nkang tjhelete ya hao pele a nke tjhelete ya hao a o jwetse hore o tla ba le tjhelete a o jwetse hore yena o tla etsa hore tjhelete ya hao e ke a nke tjhelete yeo na leng yona yeo e tshwereng e leng ka letsohong la hao a nke a re o lo o etsetsa tjhelete a re ke a tsamaya jwale ke lo o bopela tjhelete a o qete motho kopane hloho o tla fihlaneng o tla palama kae ka sekolopata difofaneng tse a re ko bane o etsetsa hore se ne se tsamaye hanyane ka nako eno o na le tjhelete e tla re mohlang se gutlang mono mo se sileng teng lewatle se kena lewatleng le tlang Afrika Borwa o tla hey shoota tjhelete e na le puo ya teng botsa maponesa ha ba ngola didogete ba na le puo ya bona botsa dingaka ha di ngola ba na le puo ya bona ba ngola ka tsela ya bona ntho e nngwe le e nngwe le mo sebetsang teng le boruting ba na le tsela ya bona hobaneng o futsanehile na wa tseba tse etsang bofutsana bona ba hao na wa tseba ntho e etsang hore o hloke ha kana ke eng ke a o botsa ke tlositse lelekela sa ka ra gore ke se beha hanyane ka thoko modimo o file me o file yona tjhelete no e batlang modimo o file kgale hona le dintho tse o tlamehileng o di tseba ka tjhelete hore na tjhelete e o kae modimo o file tjhelete kgale o file tjhelete
tšhelete o na le mo ipatileng teng e re ka pelenyana ko etsetse mohlala wa tswa re tšhelete ya pe ipata kae ipata talenteng ya hao tšhelete ipata talenteng nka bo Cristiano Ronaldo ka jeno ke di-billionaire papading ya bolo ke di-billionaires tšhelete ya bona ba ifumane kae tšhelete ya bona e tswa kae talenteng ya bona tšhelete e ipata talenteng ya hao ya ipata tšhelete botsa bo Messi tšhelete ya bona ba ifumane kae ba botse ba ifumane talenteng ya bona gore ke batla fela hanyane fela ka jone ke batla re ke re bue ka tšhelete o na le mo ipatang teng ke se ke buile ka talente ka o fa Cristiano Ronaldo o le modimo a 40 talente ya hae ya mo patala ka jeno e mo fa tšhelete Lionel Messi e mo fa tšhelete Mbappe ebile o etseditswe koloi eo e leng ya hae e buang le yena ha e fihla gore ha a fihla fela se tseba gore ke yena eno e mbitsa le ka lebitso tšhelete e ipatala ka le talenteng mabenkele Lesedi FM ke molelo motho motle tšhelete ka re bueng ka tšhelete hle maine go na le motho ya neng a tseba gore o botsa kae ka tšhelete go na le motho ya neng a tseba gore o botsa kae ka tšhelete ke kopa ka jeno ka gore mamele ntho nngwe gape o ile o botsa batho bana ba iketsang di-shampoo go na le motho a iketsang shampoo go na le motho a iketsang sesepa sena sa go hlatswa dikoloi sena se batla o jwetsa se na le lekweba se na le polish se tlosa di-scratche se etsa ntho tsena kaofela go na le motho a iketsang shampoo wena o iketsa shampoo le wena o iketsa shampoo man o ska iketsa shampoo kore o ntho tsena kaofela o ba ntho tsena kaofela o shampoo o na le lekweba o tlosa skerefe o na le lekweba o etsa motho a be motle o na le lekweba gore batho ba iketsa di-shampoo na le ba iketsang di-shampoo o lo botsa go motho o na iketsang shampoo o iketsa shampoo ha ona ntho a e tsebang a hana next ha ona letho mothenwa empa ha ona ntho a sa itsebeng mono le lekeišeneng ha ona ntho a sa itsebeng mo le ditšhoming tsa hae le mo wa tsamayang teng ha ona ntho a sa itsebeng ka tšhelete mme ha a tsebe man tšhelete e na le puo ya yona go na le monna pebe le mmona maine wena o moruti man nna ke teacher ke ile ka utlwa tsatsi le ba bua ka monna ke ileng a etela dikokonyana
a kileng a etela dikokonyana a kileng a ya a etela dikokonyana a qoqa le dikokonyana hona le monna a kileng a etsa ntho Momamedi ke tlo o jwetsa ntho engwe hape etsang hore re hloke tjhelete etsang re ka ikenyeletsa le nna etsang re hloke tjhelete mpa ke batla o lata maine pele nka kula nke ke ka lata maine nka kula nke ke ka lata Mofokeng ngwana chief a le kgale ngwana chief a kore ke molate Mofokeng Phoka Phoka Wow Ye mona ke a batla mana ku utlwe hantle Phoka wa mphumana ntate Motau ye Phoka o lokile a ko kene kutla ko palame kutla nyoloa ntate Motau nyoloa kutla ke a sepa wa mphumana jwale o lokile nyoloa kutla ntate Motau re tswere tšhelete kutla o shishitsa ho ke sa o tlwaeleng wow ona le o shishitsa ona le ntate Motau mo tsebe re palame software ntjha yo a ka tlwaela ena le khale a ka tlwaela fela obane e meraro metsotso le ba horeng ya 10 ere ko fe sebaka o palame ke tla kopa ra tekhniki ya potlake a ka tlwaela o shishitsa palama ntate Motau ha nka mpa fela ka utlwahala obane re tswere taba e matla haholo mme ha ona ho etsahala mohlomong o phamise lekodilo jale ra tekhniki a tla eme hantle le rona oba taba ena ke batla e fete momamedi re tswere sehloho se na le matla a maholo mme ho keke ha kgonahala o seng hona hore re lahlehelwe ke dintlha tseo modimo a batlang re di fetise ntate Motau ke a tshepa hore ke ntse ke nyoloha le wena amen ntate Motau re bua ka tjhelete momamedi a ko e utlwa ka jeno ka hara nane o lena tjhelete hallelujah tjhelete ena eo nako se leng re tshabang ho bua ka yona re a tshaba ho bua ka yona hoba re tshoha hore re ka tolokwa hampe hape maine e a qabanya tjhelete ntate Motau ho tswa fela hore na motho o e utlwisisa jwang empa ha ile hore tjhelete ha o e shebe ka tsela e nepahetseng bothata bo ba moo hoba pelo ya hao ha e ka ya bofellwa ho yona fela o tsebe re na le bothata maine ha e ka ako e tshwara hanyane o shishitsa haholo jwale ako e tshwara hanyane ra tekhniki a o leke ka tsela eno hanyane fela hanyane fela a ka o leke ka tsela engwe ra tekhniki a ko leke moramaine ka tsela engwe o potlake o mo fumane ka tsela engwe gore ke a tshesa hona jwale ke a tshesa gore ke tshwarwa ka dithawele ke tshwarwa ka difatuko ke fufuletswe mo ke leng teng hobane ke bua ka tjhelete hobane ke bua hona le monna a kileng a etela kokonyana a bua le yona a qoqa le yona
bua le tsona ko tsa moraba tsa bua le ena khotso mo mamedi chelete gore na mothemotle ke tla e bua ha ke ya mane metsotsong ya 20 le metso e 5 ka morago ra 10 taba eno e ke batlang go bua ka yona maine loka ka pelenyana ka go leboe monna wena moshimane Lusanda wa paitsa ka pina monna tena otumo maine a go fe sebaka immedi metsotso ka morago ra ya 10 metsotsong e 10 ka morago ra 10 re nka mabenkele ntate Motaung ha ke phahama mona mo re tshwereng tšhelete momamedi nnete ke gore sena ke sehlooho yes seo le baruti ba tshabang go bua ka sona kerekeng hallelujah sena ke sehlooho amen seo re tshabang go bua ka sona go bana ba borona oba re tshaba gore nako tse ding re ka nna ra hlahiswa hampe empa nna le wena ha re dumellane gore tšhelete e na le mosebetsi wa yona tšhelete e na le karolo e e bapalang bophelong hallelujah mohlomong ntate Motaung polelo di qetang go e etsa e bapala karolo bophelong empa yona ha se bophelo hallelujah re a e hloka ke dithusa bophelo jalo ka ngwana phaposing go na le dithusa thuto ntate Motaung tšhelete e jwalo kakata tšhelete e jwalo nna le momamedi re a e hloka gore bophelo bo tsebe go tswela pele tsebe go thusa bophelo empa ga re ka ra e etsa bophelo ke gona mo bothata bo banteng tate Motaung Tsama. go na le dintho tse ngata tseo di buileng tseo ke kopang ke di adime e tlotla ba dipilara tseo ke sebetsang ka tsona fiela maine fiela ya pele ke ena ye o e buileng gore tšhelete ga e le siyo ntho ya pele o tshwanetse o nke lebonanyana lena leo batho ba sebetsang maineng ba le kenyang hlong jwale o batlisise gore na dintho di ile tsa folotsa go kae maine sheba o batle ka mona o shebe ka ano wena hantle bothata bo bile go kae ntate Motaung ka o itima nako ya o sheba jalo ke ke wa fumana gore karolo e tshwanetse be jang momamedi taba e re le ka o e bua kena ha e sita le ngata ngaka ye behang ditshepe ha e keke ya etsa diteko ke tshoa ka o fa moriana o fosahetseng lebaka la gore a etse diteko a behe ditshepe a etse jwang ntate Motaung ke gore a tle a nepanye moriana le sesosa bua maine mme ntate Motaung ha o sa tsebe na bothata bo ho kae o ka ba thata ho nna le wena gore ke re tseba o fumana pheko ntate Motaung ke kopa ke pheke ha re sa tsebe mo bothata bo hlahante o jalo ka ha motho ntate Motaung o dula ntlo ena ka nnete na le thepa e feletse empa ntlo ena pula ha ena go na le mo e neelang teng mme ha o ka wa phula metsi ya ba wa tsa mohlapula e nang hape o tlo tshwanela o phumule metsi o bolela wena o shebane le di-symptoms o hana o ya kgolong kapa tutung ya sesosa rona metsi a kena ka tlole bakana ke le feta ka Motaung bua maine e shebile nako mo le ngwana teng jwale ke tshwanetse ke le ke o titima ka matla ntate Motaung e ka kopara metšhini ya rona morana jobo a maka le ka o nkisa fela feedback go nna ke batla ke utlwa ka matla jwale ntate Motaung ke na le dintho tse tharo fela nano lena re le qetile nano lena re le qetile ya pele ke ena ga o batla dintho di fetoge bophelong ba gago ya pele ke ena o tshwanetse go rapele ka yona ya bobedi
o tshwanetse o be le moralo plan yo rapelang hodima yona. Ya boraro o tshwanetse o be le tumelo ya hore sena se o batlang se etsahale se tla etsahala. Ha e felle moo. Hallelujah. Hoba hangata nna le momamedi e fella thapelong. Hangata nna le momamedi e felleng o bue le Modimo e ba e felletse. Fella ntate Motaung ha re se re rapetse re kentse Modimo dinthong jwale re na le tumelo ntho ya ho etela ke hore tshwanetse re nke kgato. Ema hona teng moo maine hanyane fela ra tekgniki ho na le ntho a e tshwarang. Ema hanyane fela ntate wa ka. Hanyane fela ho na le ntho ra tekgniki a e tshwarang hona jwale a lekang ho sebetsana le yona. Hanyane fela. Timaine ereko festival ka ngwana mme e le shome metsotso ka mora hora ya le shome phahama. Ke a tshepa jwale ke hlakile ntate Motaung. O ka kakata. Ntate Motaung re ne re le mona mone re supa dintho tse tharo. Amen. O ya ho tsenne ya pele. Yes sir. Ke hore ntwena ha o batla e fetoe yona o fetoa e ka fetoa. Mpa yemetse thapelo, yemetse moralo, yemetse tumelo, yemetse hore o nke kgato e tsitsitseng. Me motswako ona ntate Motaung re o bona o sebetsa hangata. Ha ona mo sa sebetseng ka hare ho Bebele ha fela o nkile kgato tsena kapo o nkile motswako ona o a sebetsa. Ntate Motaung taba ke ena momamedi a re ke re shebe hantle pele o ka wa botsa batho. Hey. Botsa Modimo pele o ka ya ho batho a ko pote ho Modimo pele a ko botsa Modimo ntate maemo ana a ka fetoha jwang e ba le nako le yena bua le yena o ka le Modimo pele o ka wa botsa batho le kepe ke 500 mashome a mabedi a na le metso 529. Ntate Motaung le santshane re le mo hangata dintho re re qale pele bathong re botse batho re na hana ho tsuwa ka tsela e fenya empa nnete ke ena re tshwanetse re qale ho Modimo re botse Modimo pele ntate na o reng le kepe ntate Motaung ke 521. Ka holona moruti maine 521. Buka ke ya diprofobe ya khaolo ke ya boraro 521 ke ya ho yona hle moruti. Ke a tsoa so le tsena jwale he o matha haholo 521 ke ho yona. Khaolo ke ya boraro temana re qala ho ya bohlano
a ko e ba le moruti maina o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle amen o se ke wa itshepa hlalefong ya hao ha e tswela pele re o mo kenya mererong ya hao yohle mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hao ntate Motaung e qala moo ha e qale bathong pele re tla ya bathong ha re qeta ho consulta le Modimo re tla ya bathong ha Modimo a qeta ho re fa motjha le tsela e re tshwanetseng re nke Salomone ha a ngola bukeng ya diprofobea o bua mantswe ana ntate Motaung hore o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle ha o batla ditjhelete di fetohe tshepa Modimo pele ha o batla o tswe ka ra dikoloto tshepa Modimo pele ha o batla hore jwale tsela ya hao e le tsela e bonahalang tshepa Modimo pele ha tswela pele hore o mo kenye merero ntate Motaung moruti ke ya pele o sanang gore tjhelete e tshwanetse be teng empa re qala ho Modimo pele o tlo utlwa re ya pele o re na ke momamba o ileng ya basebeletsa taba e re buang ka yona momamedi ha o keke wa kenya Modimo o kenya diplane tsa hao ntate Motaung ha o keke wa kenya Modimo o tsebe hore o tla ka meralo ya hao naneo lena ha le qala o ile wa qotsa Pesaleme ya 23 mohlomong ha o no ka ya ho yona re tlo tla thusahala temaneng e le nngwe fela momamedi re a tseba Pesalemena re ile ra graduate ka yona sekolong sa Sontaga kerekeng ntate Motaung ha o so fihlile ho yona mone ke lakatsa re eme teng ke temaneng ya bone amen ho ba ihlile ba tla ihlakisa dintho temana ya bone Pesaleme 23 moruti wa ka le a nka tsamaya kgotlong ya moriti wa lefung keke ka tshwa bobela bo le bong hobane o na le nna le re lao le seikokotlelo tsa hao ke tsona tse ntshedisang ntate Motaung e shebe pele temana ya pele e re Jehova ke modisa wa ka o ya temaneng ya bobedi ntho ntse di le hantle Dafita o bua mantswe ana hore nkeke nkeke ka hloka le thaketa hore o mphomotsa maphulong a mathata haleluya o ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng amen hlabolla moya wa ka o ntsamaisa ntate Motaung temana tsena tse tharo ya ka Dafita o ntsa le letsoho le felletseng la Modimo yes hobane ya pele hore ke modisa a re ke modisa re nkeke ka hloka letho o sa re o a mphomotsa ke re o a mo phomotsa o sa mo tsamaisa temana ya bone e le mphoso e re etsang le ha nka tsamaya nna e tlo jalo ntate Motaung okay le ha nka tsamaya ha re le ha nka tsamaiswa le ha nka tsamaya Khoso ntate Motaung ke na le potso ke le moruti ke re Dafita ya pele temana ya bobedi ya boraro ke bona le tsona Modimo wa o tsamaisa wa phomotsa empa ha o qala o itsamaisa o so ba khohlong ha o qala o itsamaisa o so ba khohlong ntate Motaung ke tsebe na ke nna o tlisitseng temana ena mohlomong ka tsela e nngwe e fapaneng empa ni mona ke bona setshwantsho hore mohlang Dafita neng a itsamaisa o ile ya khohlong sefoso fela ya moriti wa lefu ntate Motaung ha sa le khohlong yes mo khohlong temana e qalang momamedi ke kopa re ska ba ra itolokella yona nna le wena re dumelle moya o halalelang a re tolokelle yona o re le ha nka tsamaya ntate Motaung khohlo ena ya buang ka yona ke yena mo a tsamayang teng ke ya pele eo ha Modimo a sa o tsamaise o ka qetelletse le khohlong ditjheleteng ha Modimo e se yena tataiso e se yena ntate Motaung navigator ya hao o ka qetelletse le khohlong maine hey ke bua nnete ha eba se Modimo ya o nenesang ka letsoho o ka qetelletse wena o itsamaisitse wa lenda khohlong ke nnete ka ane o itse o na le nna empa ne mona e se le yena a itsamaisang temana ya ntate Motaung ya bobedi ke yena ha ya bobedi ke yena
Yes. e ne ka re ka ema temaneng ena fela ne ka re ka ema temaneng ena fela Dafita o hopola hore na mohlana tlotso o latue ka ene ka re ka ema mona pa mohlana itsamaisa lenda khotlo meralo ya hao ha se modimo lenda khotlo tate motang ha se modimo ya o file mohlale ha se modimo ya hahantla momane di tšhelete re ya o hloka o tlo utla ona le monere yang ho yena a re keta ho feta metsotso e 20 ka morao hora ya 10 ntate motang ya bobedi ke ena re tshwanetse re tshepe modimo feta batho Yeah. ke tse re botse modimo pele o batho jale mohatong ona re tshwanetse re tshepe modimo feta batho Re mo tshepe. ha o tloa tšheleteng Tshepe modimo feta motho. moruti maine ha re tla tšheleteng tshepa modimo feta motho tate motang wa tshepa motho tšheleteng o tlo bona motho o sita mo kadime a re ke ya kgola ka fortnight la bohlano ha le fitlha ntate motang o re o eme hekeng o tswile ka nkane ka terata O baleile. baleile tšheleteng tshepa modimo O tlola trata. wena o eme mona ko o bolela hore ntate motang 3 tlabe otle ye monga ba fetela ha e sa le o ema mona o tlo ema until further notice Ai man, ai. ntate motang tšheleteng re tshepa motho momamedi ke shebile nako ya o qetela ke ena moralo wa hao ha o be le balance Moralo wa hao. ha o be le balance ntate motang ere ha re phethela re re ho momamedi tšhelete ya hlokahala e thusa bophelo Oh, yes. bothata ke batho ba o tšhelete e faseleditsweng bophelong ba bona diphelong mme ho bona bophelo ke tšhelete e se modimo jale re qetelletse re le temaneng ya bone ya Pesaleme ya 23 empa ha re ka ra rapela ra ba le moralo mo modimo wa kenang teng ra ba le tumelo ya hore moralo ona modimo o tla etsa bonnete ba hore wa phethahala e ba ntate motang re kenya moralo tshebetsong re sebetsa ka thata ha re robale ntate motang re etsa mekutu le mawala ohle hona le monna ya ke kopang re mo shebe bebeleng Hallelujah. ona sena tšhelete a batla ho rua ka pele monna eno ntate motang tšhelete e pofelletswe pelong ya hae momamedi re kopa utlwananong lena re a e hloka tšhelete ba re hloka tšhelete e hlwekileng Hallelujah. tšhelete e tlang ka ditsela tse nepahetseng Oh yes. seng tšhelete e tlatla e le gore ntate motang re entse batho hampe kapa re rile ra etsa leraba le motho wa kekeng a le elellwa e le gore tle re tsebe ho ba le tšhelete yeo ha ya hlweka bebele e kgona ho bua ka yona empa re ke tle ho monna enwa ntate motang le kgepe ke 197 momamedi ke kopa ha o e batla botsa modimo ha o e batla meralo ya hao ha e kene ho modimo gobane ke a tshoa ha re ka ra itsamaisa ntate motang le kgepe ke 197 Ka jeno buka ya ka e tsamelane le ya hao. O ntate tshwere motang e tla ba re tshwere tse pedi tse sa tshwaneng buka ke ya Joshua Joshua kgaolo re kgaolong ya bosupa kgaolo ya ntate motang mo re yang teng Israele o sa ile a kopana le Ai Okay. ntwa ya ba e mpe Israele ya tsamahang le modimo Go. a hlolwa ke ntwa pontsheng ya diratsa hae ho keke ha kgonahala hobane modimo o itse diratsa rona di tlawa mahlong a rona empa kgetlong lena Israele o hlolwa ke Ai mme Ai ne setjhaba se sekalo ba hlolwa tjena ntate motaung banna ba kwetlisitsweng banna ba tsebang ntwa ba se ba ile ba hlophollwa hore ba ilo lwana ntwa ya ba hlola ho na le dintwa ntate motaung re na le track record e bontshang hore bana ba Israele ba hlotse dintwa tse ngata empa ena ya ba hlola Ya ba hlola. o sone kgaolong ya bosupa ntate motaung Ke ho yona moruti wa ka. Joshua botsa modimo re modimo ha o kgonahale sheba temana ya botshelela ere ya ba Joshua o haola diaparo tsa hae Ya ba Joshua o haola diaparo tsa hae a itabanya fatshe ka sefahleo pela reka ya Jehova. Ya ba ya eba mantsibuya
a ena le bagolo ba Israele ntate ba Motaung ithunseditse dihloho ka dithole. Joshua ntore oho modimo Jehova oho morena Jehova o ne o tsirisetsa ntšhaba sena Jordane Ehe, o tla re neela matsong a baamore gore ba re timetse. ntate Motaung jwale Joshua o ya ho modimo goba ha tsebe gore na bothata bo hokae momamedi ha ditšhelete di sa sebetse mogolo ha o sa kgone ho anela ntate Motaung re tshwanetse re dule fatshe re botse modimo jwale re shebe dintho ka leihlo le phethetse gore mara ka re dikoloto di ngata mona e ka re mona re na le menate e fetang mabaka a nepahetseng tabeng yena ntate Motaung Joshua o sa ile ho modimo mo re yang teng modimo o re ho yena o itabanyeditseng ka sefahlego Joshua Oh, temana ya 19 re theoha ka yona ya ba Joshua o re ho Akane ke yona eng? ntate Motaung Morakane go fa modimo wa Israele le tlotlo mme o mo rorise o ntsibise le se o se entseng o se ke wa mpatela sona. bothata ba rona re na le mathata a ditšhelete re a pata bothata ba rona taba ya pele ditšhelete ha di sa sebetse hantle a kile ka kadima manteng diranta o e sebeditse tšhelete ha e sa dula momamedi ho bua nnete bothata bo leng Israele modimo o supisa Joshua a ko buele Akane Ah, buale ntate Motaung ha dintho di sa sebetse re tshwanetse re be le nako e re dulang fatshe re sheba ka leihlo le phethagetseng ntate Motaung ha re theoa ka yona temana ena ha re na nako ebile nanao lena ha re ya le qeta ho hang ka jeno e ba bebele se bua mantswe yana kana moruti. ebile Akane o araba Joshua a re e fela ke sitetse Jehova Hey, modimo wa Israele hey, ka etsa ka hore le ka hore hey. ka bona bara ka bona hara tse hapilweng Seaparo se setle sa Shineare sa Shineare le ntate dishekele Motaung tse 200 tsa silvera wow le leleme la khauta le boima boys ja tse 50 ya ke a di lakatsa ya ba ke a di lakatsa ka dinka ntate Motaung mme o ka bona di patile fatshe tenteng ya ka silvere yona e ka tlase. ntate Motaung ai Akane Akane o ka tjho hape ntate Motaung Akane o etsang jwale? o bona ntho e bona dishekele tse 200 tsa silver Ai Akane ai leleme la khauta ha le boima ba dishekele tse 50 oh yes Akane Akane ka baka la lerato le ho foufatswa ke tjhelete ai man bona dintho tsa dinkang yena re ntate Motaung o a izama ha o a izama modimo thusa motho a thusa ha isebetse jwalo re a thuswa ke modimo ntate ka lebitso la morena Jesu nane o le na re a le qeta modimo wa ka yes ka jeno ne mpa re etsa dikalla fela re aleditse a ko re thuse ntate hore tjhelete re ifumane ka tsela e hlwekile empa thusa dipelo tsa rona hore ntate re keke ra rapela fela ra phutha matsoho tshwanetse re eme ka maoto modimo wa ka nnete ke ena sankomota ka ba sa tshwa re shebile banna ha ba sebetsa tshwanetse re kene tsimong thusa pelo tsa rona jwale modimo wa ka re tsohle re di etsetse tlotlisong ya hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ha re leboe moruti main ha re a iqeta ha re a qeta ntate Motaung leeto la rona mona le letelele haholo ntate Motaung a bona ditjhelete a dipata moramaina a dinka ha Akane ka mo tshaba Akane ho na le mantswe wa buileng wena ka molomo wa hao ntate Motaung mantswana ha wa bua o itse ha o batla tjhelete gore ka di shortcuts ke o kotsi ke o mahlomola pina ya bolokela kgohlowa
gore bophelong gore o ke ko e batla tšhelete ka di-shortcut tsa o qala yona ite maile ba ba ke shortcut nkile ka bala buke nngwe monne mong a re the longest distance between 2 points it's a shortcut are the longest distance between 2 points it's a shortcut ntate Motau o ntshwarele maine jwale ka ke bua sekgowa ke be ke kope tshwarelo mo mamedi wa Lesedi ke kope tshwarelo ho batsamaisi ba Lesedi FM ke a tseba ntate Motau o bala dibuka tse ngata jwale itsa o bua ka tsela e khutshwane o batlang o e nka ka re tsela khutshwe ena e mathata nna buka e kileng ka e bala e re ke a qotsa e re shortcut is a wrong cut ha ba jwalo ka sekgowa ntate Motau tšhelete e teng yes tšhelete re ka e fumana re ka sesa ka ra yona hantle ba tshwanetse re fumane ka tsela re lile re sepe process hobane ntate Motau ntho ke tang o e bua ya o tloa pointing ena o ya pointing yane o tlo shortcut hlile ke tsela e telele a bohloko ntate Motau a kane jwale ka ro tsamaya tsela ena ntate Motau ke kopa o shebe hana nako ya dizuka akan o ba tla o yena tsela 100 rand hana nako ye o batla ntho tse kgolo tšhele yena o sa batla fela e be o tshwere millions and millions and millions ntate Motau o batla o rua ka letsatsi le le leng akan bona o tshwere leleme la kauta ai ha ntate Motau akan hana nako ya di-deal tse nyane gore akan a ka etsa eng kapa eng a ka rekisa moya wa hae o satane hore a tsebe o fumana tšhelete mommamedi e mong a re bua tjena le moruti maine lenanong la makgulong a matala nanong le tlang fela ka Sontaga re ne re bua ka tšhelete ka re bua ka yona o na le yona e teng o na le yona tšhelete letsong la gago e teng mommamedi o na le yona fela ho na le mo tlamehang hore o tsebe hore o botsa teng ebile o qala teng ntate Motau tloela o botsa di-shampoo tloela o botsa sesepa se hlatswang dikoloi sena o thwe se tlosa eng e le ra ha koloi ya o se o tla e fumaneng tse na le di-scrap monga bophelo o teng yena mofani wa tsohle yena mofani wa tsohle ntate Motau re ka etelwa kore re ka atelwa a re ka ra motshepa mme ra tshepa tsela ya hae yena ya shampoo ke ya o sebeletsa ke ya o sebeletsa momamedi e mo o na le monna e mong o re ke tshaba nako moruti maine khotso ntate Motau momamedi ha ko fe tshebeletso ya go sembona re a leboa nakong e tlang re tlo bua se etsang gore o seke wa ba le tšhelete ke eng se etsang gore o le hantle bophelo o le hantle ebile o sebetsa se etsang gore o e hloke ke eng ntho e kgolo eo le ntate maina a buileng ka yona tšhelete e batla motho a tshepahalang tshwantse o tshepahale tšhelete e batla motho ya tshepahalang a kane o ile ba le makunutu ka tšhelete mme Joshua re monna tsa makunutu